madem insan dediğin kainatın bir zerresi, o halde insan değişirse koskoca bir kainat değişir değil mi? Ama zor tabii değişmek. Hatta bir şartı var ki onu da söylemiş daimi. Zerre içinde zerreyim, ben kendimi bilmez miyim? Yani işin sırrı kendini bilmekte. Değişmek istiyorsan eğer, bileceksin kendini. Neyi terk ettiğini bileceksin. Neyi terk ettiğini bileceksin ki neye kavuşmak istediğini bilesin. Şimdi düşünüyorum da, bırak bilmeyi. Ben aslında hiç öğrenemedim kendimi. Onun için de asla değişmem derdim. Ne azalırım, ne çoğalırım, ne inerim, ne çıkarım. Zannederdim ki hep aynı kalırım.